Nipi ni val sung sinsen pen nasia ta hong kithawi sitset vun, hong kithawi sitset vun, NR 500, 600 bang tawh hong kithawi sitset vun hi cianga pen amate pen Tonzang pen la limlim ding, Zo galkap pen not limlim ding hi a, not limlim dingin eima lua limlim ding ci pen yiman chet tawh hong kuan uh hi ta hi cianga. Thau tau a kicing tawh hong kuan uh hi a. Mi phual, mi gam mi lei a mun tute, amau mun le mual sa, Zote mun le mual pen ZRA te tawh kisai lo. Zote gam le lei pen ZRA te tawh kisai lo. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le, tuni April kha 21 ni Zogam sung galvai update thuthang i theihna tantan genna nei to ni maw? Tua gen ma deuh in ah, Falam kido kikapna a taimang SAC galkapte pen CNDF le kipawlkhawm maw, CB te na matna a innkuanpihte tawh man kik thei uh hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah, Falam myo pen CB kipawlkhawmte le amau i mahameihpih maw, kipawlpihte na April kha ni 7 ni-in ah a lak zawh SAC te kiphualsatna pi panin ah galkapte lau in ah a taikhia a innkuanpihte tawh 175te bang man kha uh hi ci hi. Hihte sung pan a mi 10te pen kikhahkhia kha, taikhia sim thei kha uh hi ci-in ah CNO makai thugen khuan ngah ahi Salai Tin Min Htun in ah pulak khiatna nei hi. Hih a kimankhia galkap SAC te ahih leh pen 113 bang hi-in ah, amau i innkuanpihte le naupang numei no, numei a kigawm vekpi 62 maw pha in ah, a dang mi 10te ahih leh pen Kawlzang sunga maw, Kalaymyo a galkapte tawh kigawm thei, bangci dei a tungsuk thei ding uh hi ci hi. A tai sim thei mi 10te pen lampi mun khatah, mun kawm khatah pen a khe kitan a awk khat, galkapte khat CNDF in ah zong va hun thei hi ci-in ah genna nei maw. Tua ciangin ah hih galkapte kiphualsatna pi 268 Taizin Mu bupa ahih leh pen thaupi khakna tawh si hi ci hi. Tua ciangin ah hingtanga kiman kha ahi galkap bawk khat, lubawk khat zong pen kiman kha in ah, Falam myo kido kikapna sung bekbek ah a hingtangin a kiman pen galkap 300 bang kikem hi ci hi. Tua bek tham lo hih palik sakhan a kilakna ah galkapte na bom a khiatna hangin ah a kiman, a hingtangin ah a mat khak uh SAC te pen amau le amau a bom a kikhiatna uh hangin ah Falam CNDF te i kepna mun pen SAC ten bom khiatna hangin ah amau le amau mi giat kithat lum kha uh hi ci hi. Falam myo kido kikapna sungah CB kipawlkhawmte le kipawl tuamtuamte na Falam myo pen mimal 18, 89 tawh a leina ci dia nuntakna beilawhna Falam myo khat ahi hi. Tua hi-in ah hih Falam myo pen SAC a taite pen a luh kik ding khawng zong amau a lau mahmah hi-in ah, tu-in ahih leh pen tampi tak a lungnopna uh om tuam kha ding hi ci-in ah a kigen hi. Tua in ah hih video i muh bangmah in ah hih a kiman SAC te le a innkuanpihte pen an phel khat ta maw, piakna zong nei thei uh hi. Tua lo thuthang dang i gen vat ding om lian nawn kei in ah, tu-in ah banah a Zogam sung galvai update i theihna tantan a genna nei to ni maw? A masa in ah i gen ding a ZRA te in ah a Nipi ni maw, a Sunday ni in ah a gal a kuanna Tonzang a kapna tawh kisai CDF Tonzang supporter te lam panin ah a gensiatna uh pen hih thawhkik ni tawh zong kituak banah a diakdiak amau i gamtatna, hih sakhan Zoland PDF cihte a suksiatna uh pen Nipi ni ta tawh kituak ahih manin ah hih tawh kisai in ah ZRA te la Nipi ni pen tawlngak ni in ah zang lo, Pasian biak ni in ah zang lo in ah galdo ni in ah a zang ta uh hi. Nipi ni Sunday ni pen laih ta uh hi, galdona ni ci-in ah CDF Tonzang supporter te in ah gensiatna ci dia huiphanna nei maw. Hih tawh kisai pen Tapidaw te adingin ah Sunday ni pen Pasian ni in ah a kiciamteh hi mah taleh ZRA ten bel Sunday ni pen kikap ni in ah laih uh hi ci-in ah CDF Tonzang supporter ten gen maw. Tua bek tham lo, a genna uh pen a khatna Zoland-te a bu sim ni uh pen Nipi ni hi ci. A nihna PDA-te sim ni uh zong Nipi ni. A thumna Hualngo lam a sim ni uh zong Nipi ni. A lina CDF Tonzang Sialciam a CDF Tonzangte phual a luh ni zong pen Nipi ni maw. A ngana Lungtak khua a CDF a lunggute i kiphualsatna luh ni zong Nipi ni mah. A gukna zong tutung Tonzang hong luh ni zong Nipi ni mah ahih manin Tapidaw tenah Nipi ni Sunday ni pen ZRA-te adingin a kido kikap ni hi cinah pulak khia uh hi. Hih ZRA-te i galkuatna tawh kisai CDF supporter-te huiphanna bel, thukimpihna ci dih a, a ka san theihna bilbil khat a pen ei Christian vive i hihna dungzui inah a tamzaw tham inah a 80% bangin Nipi ni Sunday ni pen Pasian biak ni tawlngak ni inah kizang ahih maninah a hih theih laisiah pen thautawite zong hih Nipi ni Sunday ni pen kido kikapna peuhmah pen Pasian i zahtakna tawh, a hih theih nak leh i sep bangci dia kido kikapna i neih loh ding mate. Ni nga ni Sani ni cih khawng inah kido inah a Nipi ni pen a khawl lo inah kizomsak cih thu a om suak hi leh zong thu khat ci ni maw. Tu inah a Nipi ni sese pen va kap va do a hang bel tampi tak om sam in cin maw. Ahi zong inah Pasian i biak ni i tawlngak ni ahih maninah i zahtak siam ding zong kei zong, kei mimal muhna zong a thupi sa mahmah ing maw. Tua ciang inah a banah hih CDF a supporter tenah hih kido kikapna sung uah amau i genna tawh a kisai inah bangci gen uh hiam cih leh April kha 20 ni zingsang lam nai 5 inah ZRA-te hong kuan uh inah CDF Tonzang Zo galkapte le CNA galkapte sakhanpi maw hong luh uh hi ci hi. Tonzang a sakhan a pen hih CDF Zo galkapte omna zaw deuh a pen CDF Hualngo lam le CDF Thahdote hih group thum omkhawm uh hi ci hi. Kikapna pen nai 8 sung bang sawt inah tua sungah pen ZRA-te luang khat le thau khat kingah hi ci hi. ZRA-te pen a liam tam mahmah inah a tawm pen a mi li mi nga bang a si teitei ding uh hi ci hi. Tu tadih ahih leh pen ZRA-te khuataw lam maw Meitei gundung Nakzang lamah taikhia phot uh hi ci hi. Hong kuan kik vua le pen a baihsa a mansa inah ka om uh hi, lau kinei lo hi ci inah tangkona nei hi. Eimah a gal kitai lo dinga suah ni ni khat sih ni ni khat hi lel hi. Thu la a om bangbang kong tangko beh lai ding uh hi ci inah CDF Tonzang supporter inah pulak khiatna a nei uh maw. Amau lam pan bel a si a liam gen kei inah ahi zong amau lam pan inah khat si hi ci inah a kithei maw. Hih tawh kisai a Khangthak Media inah ama i a genna tawh a kisai zong a themkhat genna nei suk beh lai ni. ZRA-te le a CCCNA-te kikaptuahna om inah langkhat langkhat a si a liam om hi ci hi. April kha 20 ni Tonzang gamah a ZRA-te le CC kipawlkhawm maw CNA-te makaihna tawh kikapna nasia takin a om inah CC-te khutnuai-ah om ahi CDF Tonzang galkap sem ahi Gelzang khuami tang Kap Za Muan pen Tonzang khuapi a huatna panin ah hong nusia hi ci hi. ZRA lam pan ahih leh zong a tuni kidona ah Tuithang khuami tang Khup Khan Tuang in ah a gam gam a dingin ah a nuntakna piakhia cih thu zong kiza hi. ZRA lam panin ah hong nusia tang a Khup Khan Tuang pen a luanghawm kila zo lo ahih manin ah Zo Mung Mung khut sungah om hi ci-in ah Zo Mung Mung in a video in ah suaksak hi ci-in ah Khangthak Media in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah hih Tuithang khuami maw, Khup Khan Tuang pen ama i a luang Zo Mung Mung in ah zaih ngiat in ah ama i gen nop teng gen hi. Hih tawh kisai tampi takin ah a khasiatpih mahmah le a lungnop lohpih mahmah a hang in ah pen a ZRA te ahih man cih zong hi khin lo in ah hih bangin ah ei Zomi le Zomi pen kithat lum banah hih dan a video a zaih tak ciangin ah lip khaphuai mahmah ci ni maw. A Zo Mung Mung lam pan bel a heh suak lua ahih manin ah hih a sipa pen maw, Khup Khan Tuang pen a zaih ngiat in ah thu zong a gen nop manin ah a zaih hi kha ding hi cih zong a mai lam pan i etsak ciangin ah maw, tua khat hi dingin um ing. Tua in ah hih tawh kisai zong den ciangin ah video en suk khawm ni. Hih bangin ah misi ZRA te sihna video khawng hih bangin social media a lotkhakna tawh kisai ZRA lam panin ah a Joshua Zomi genna pen hun paisa a kipan mi tampi a hing in ah hong kiman, kimatsak, hoihtakin ah kikepsak, mi tampi si le liam in ah man khawng video khawng kikem hi mah leh social media kikhah lo hi. Tu-in ah no, Thang Suan Mung maw, Zo Mung Mung nangawn in ah, ahi bangin ah luang khat na ngah sunsun uh pen video zah in ah social media nong post khak uh pen, bangci dei a kiheh mahmah hi. No a te zong kipost khesak lo in ah hong kikepsak khikhe pen no khat na ngah sunsun hih bangin ah nong hihsak uh ci-in ah, ama i lungkim lohna zong pulak maw, a sawt lo in ah no hun hong tung ding hi ci-in ah zong ama i social media maw, Facebook lai mah Joshua Zomi in ah pulak khiatna nei hi. Kikapna tawh kisai in ah ahi April kha 20 ni in ah zong Zogam Salpha Tegel ci-in ah ama i social media suahsakna nei hi. Na sisan Zogam a thawn lo ding hi maw. Zogam ah, Zogam vanga na phamna tuai za tam kam kei bang hangsak e ci-in ah, ahi bangin ah nong sihna uh hangin ah pen, hih na lawm na gualte a dingin ah, bangci a lungkiatna hi zaw lo in ah hansanna a kinei zaw hi. Na sisante pen mawk luan lo ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah April kha 20 ni in ah pulak khia ahih manin ah ZRA te lam panin ah mi nih si hi kha thei dingin ah a ki-um mawh maw. Zo Information Group te in ah amau i pulak khiatna tawh kisai a man ding maw man lo ding bel thei khang in ah amau a genna uh pen CDF Tonzang panin ah mi giat si hi ci hi. CNA panin ah mi li le PDF panin ah mi khat si in ah a kitheikhia hi. Tua bek tham lo hi ZRA te lam panin ah zong tampi tak liamna ngah in ah mi nih pen si hi ci-in ah Zo Information Group te in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai pen CDF Tonzang hi ta leh a ZRA te lam panin bangmah tu dong a thusuahna laisuahna nei nai lo uh hi. Tu-in ah a ban ah Zo Mung Mung in ah, hih Khup Khan Tuang maw hong sihna tawh kisai a video a zaihna ah a thugennate in sukkhawm, ama thugente ngai sukkhawm ni maw. Mi ZRA te tu i mong a Tonzang ei zing lu uh. Kei opna ei kah masa uh. Hin thum li bang si un, thum bang ki-awm an uh. Tampa a thau tawh, a thau tawh bang tawh a awm an lo uh hi. A awm an lo cih ciang hih sanggampa pen a thau tawh mi tawh la man lo in ah a dang thum le lite hi le pen ZRA te in ah a luang pen la kha man uh hi ci hi. Tuni ka vui baw, ka vuipih uh hi. Hoih ta pha ta a ka vuipih uh hi. Hoih takin a kivuisak ding, vuipih ci-in a bel a vuina hi kei in maw, a gei ah lei sungah phum ding hi inteh, amau i koih dan maw, phek tawh phum ding hi kha inteh. ZRA te ei bawlin CDF Tonzang Zo galkapte zong kum nih sung luang kua a pei ta ung ei. Tawm si kei mahmah lam pan zong ngaihsun thei leng ei Zomi le Zomi hi lel in ah, CNA te i khemsa hangin ah ei unau sanggam khat pen kikapkap in ah tun Zo sanggam Zote lam panin ah zong mi kua bangin ah maw, ei unau sanggam khat ei le ei kibawl hangin ah maw, mi suktuah hangin ah i sihnate pen khasiat huai mahmah sa ing. Hin tahaw tampa pen ka mu ngai khat bangin mualpite a diai. Tonzang diai, Mualkawi diai, tamik kima ka mu ngai khat hi. Tonzang kima ka mu ngei ding tawh kibang a ci ci hi na, amah bel a Tuithangte hi maw. Pa pen ZRA a nu pa ten na kiat ta uh, unau sanggam ten. Mi phual, mi gam mi lei a muntute. Muntu. A masa bel Zo Mungmung in va tuh masa maw. Tu in ah ZRA te in ah muntu leuleu hi in ah, Zo Mungmung in zong ama i phual masa hi lo cih zong a phawk ding kisam sa ing. Amau mun le mual sa. Zote mun le mual pen ZRA te tawh kisai lo. Zote gam le lei pen ZRA te tawh kisai lo. A Zote pen mun le mual nei lo. A Zogam sunga a teng khempeuh i mun le mual hi maw, thautawi te na pen mun le mual cih bang nei lo. A uk nop vua le uk thei bek in a maw. Zote gam le lei pen Zote mah in uh ding. A thu amau a dokhiat man vua amau gam a ci thei hi na. Nidangin amau i tenna zong Tonzang hi khol lo maw, Zo Mungmung bang. A khua, a ten zong teng kha thei in cih ne, a khua taktak pen a Lungtak khua hi lel hi amah pen. Zote kual pen Zote kual mah, a ten mah bang Zote in uh ding. Zote kual bel amah i gen dan le hih khua tuamtuam mate nih, li le nga ciang khawng pen a Zote man uk lel ding hi ci nuam hi, ei zong hi thei khin lo maw tua pen. Simte kual, Malte kual, Guite kual pen, Guite, Malte, i aw. Lamten, mailam hun cianga amau le amau ki-uh thei nading na kihanciam ding uh. Ei omna mun tek pen i uk ding thupi lel in ah tua pen i hanciam ding lel, ko ka hi uh leh ko i Zokual, Zote i tenna teng kong uk ta kei man un ah no nong tuhkhak nading uh thu om kei ci nuam hi maw, Zo Mungmung gen nop dan ahih leh. Ko no gam le lei hing deih gua lo. Tua amau ka deihna tawh ngah khin ta kei man ah no i deihna no, Simte te vua le Simte tenna kimtang uk lel un, ko Zote na ko le ko ki-uk khin ta ung a ci nuam hi. Sile Tonzang Zo galkap in Zote tenna teng ka uh ding uh. Ahi hang no Chinland Council a lut lo. Sile Tonzang Zo galkapte tungah ki-ap lo ni ciang un. Tonzang myone pen sile Tonzang Zo galkapte in a uh phot ding. Tonzang myone mah tasen Chinland Council gu tavuan zu meh Tonzang myone Council kah be Tonzang myone gu o cho ya meh. Tonzang myone ri Tonzang ta ne be tet sai de. Hih Tonzang hi le pen a CC te khut nuai a a kiphuan khat maw. CC te a lakna mun khat hi na. Hih Tonzang hi le pen CDF Zo galkapte i ukna huam ahih manin ah a dang kuamah tawh kisai lo hi. A no ZRA te pen CC te khut sungah om lo, CC khut nuai ah, CC kipawlna sungah ong lut lo na hih man un ah a no tawh kisai lo hi ci nuam hi. Tu tadih bel a CC khut nuai bel hi phot mah ven cin maw. Nidang ciang a la zo peuhpeuh i khut nuai hi le le ZRA te a lak zaw le amau khut nuai hi lel ding maw. A diakdiak bel a CNA te a kideih lo hi cih zong a man a phawk ding thupi sa hi. Tonzang myone ri sirve Tonzang i si zi lo siam ne mi phidet to chong. Sirve Tonzang ma muai phua pau pau la de Tonzang myone Council kah be o cho ya meh. Era be. CDF te bek mah in a Tonzang uk ding hi a ci hi. ZRA ta ri cha ti cha ba si. ZRA te in a za uh, za un a ci maw. A myo chen chen su pi meh. Unau sanggam khat i cih sam hang maw, ei le i cih hang ci. A khu den do tui bi maw la. Na mu hiam tu na ci. Ei nga do a vuan ma ta nai bu da. Ko keu le pen bangci da lungdam, lungdam khol kei ung a ci nuam maw, a nuam hi kei ung a ci hi. Pi meh. Ahi hangin ah. Me no a lawng gung nga do a sirve Tonzang ga kong kong ta ju pi de no. Na misi uh pen hoih takin ah ong vuisak ding hi ung a ci hi. A sirve Tonzang ta phoi di ba. CDF galkapte hi ei ci. Neu thei mahmah maw, naupang thei mahmah. Le thong cha sa sirve Tonzang ta na mi. Ka lai sa hua thau ka talongpiu tawipa bang kum tawm lai mahmah ding hi. Sirve Tonzang ri. Ba ma chau sia mu lu sirve Tonzang we. Bangmah lau ding om kei, CDF Tonzang galkapte. CDF Tonzang. CDF Tonzang ve. CDF Tonzang ve. CDF Tonzang ve. Ba ma. Bet kong ma gazu sai da ma ho bu. Kuamah awlmawh kul lo hi ci. No? ZRA gu chau lo, CDF Tonzang gu thu thong da ma ho bu. ZRA lau manin ah CDF Tonzang a kiphuankhia hi lo hi. ZRA te kiging a Tonzang, CDF Tonzang kithu thawng hi lo. I biak Pasian in thei ta heh i aw. I biak Pasian in ei theisiam ta heh. Ko ZRA te va lui lo. Amau ten ei lui zia a ko ka kap uh. Tua mi hi lele. Leitung gambup bit thei ta uh. Tua dan teng hi in cin maw. A Zo Bung Bung in bel hih a misi a zahtak lohna, a selphol nop manin ah a suahsak hi kei le kilawm mate mai gen dan. Tua hi in ah, hih bangin ah, a nidang ciangin ah i gen nuam ta zong maw, video limlim a i khah lo ding, a man khawng a i hih le bek a hih lel in ah maw. Tua hi in ah khat le khat kizahtak in ah ei Zomi tuaktuak i hih manin ah namdangte khawng hi leng bel phamawh lo maw. Tua zah a Zo Bung, tua hi in ah video i et ding maw. Tua Zo Bung Bung genna tua zah hi in cin ah tu in ah a ban ah hih Zo sanggam Zo Khual in ah ama i genna maw, hih ZRA te kigin zia le amau i galvai maw, kal khat sung bang an nek tui dawn a kipan mate thauvui thautang galdo zo ding, ni 7 sung bang galdo zo ding in ah a kiging uh ahi hi. Cih le hih Tonzang pen CC te le CDF Tonzang in ah a luhkhiatna mun khat ahih banah, hih galvai hi ta leh hih Tonzang sunga mate sakhan tuamtuam hih panin ang luh ding hi cihte pen kithei khin lua mahmah hi. Ko pen ZRA te sangin ah ne cuan zaw ci dih a mun le mual thei zaw ka hih manun ah a kilau lo hi. A mimal hi le zong 500,000 bang a no i phak zahzah, ZRA te phak zahzah ki-om lel hi. Ci-in ah ama i gennate ngaisuk khawm leuleu ni le maw. Ok, leitung upam ka Zo mipite, tuni Khanka Media Lawmkhawl page pan khat vei nong muak kia vung e. Tuni hi le i gen ding dia in thu nih hi vanin, a khatna ah i theisa mah bangin i galvai, i galvai update na hi vanin, tua ciang le i galvai bangci bei ding ci tongtatna hi vanin, tami gel thu khat in koi vanin, tua ciang le Malaysia ta le USA lang hi ta le kamsang a om tengin, Aussie ta le New Zealand hi ta le, hei dan a panmun la ding ci dan le mipite in hei dan a panmun la ding ci dan. Tua mi thu nih, tami thu nih gen nang nei vang e, a tom thei penpen in gen vang e le. Tua mi hi vanin tuni a kilawm lo ni penpen le ei Christian te dinga ni thupi mahmah khat hi. Easter Sunday Topa Jesu i a thawhkik ni sese a ZRA te in i sakhan, ei Zote i galkap sakhan Tonzang pen ei busim uh hi nin. A tata bel amate dinga bel a lamdangpi hi lo. Amate tamdan a Nipi ni pen amate in galkuanna a zah hi lel. Nipi ni pen amate in galkuanna a zah hi lel in. Tuni sese pen Topa Jesu thawhkik ni tawh hong kituak sese ciang a bel a kilawm vet lo lai. Ei lang pan sa bel ei kibulu tai ca in a kap lo phamawh, in a nan lo phamawh ci tawh gal bel a piang hi nin. Ei a va kun hi lo in ei pen a na om hi ciang ei kikap ca kap hi lel in. Tamtung tang a Pasian in bel koi man koi man lo, koi khial koi man ci ang thei vanin, tamtung tang a Pasian in bel thu khen ding hi cin um ing e. Hi vanin tua ciangin zingmawng a day 22 April tuni 25 zingmawng nai 5 kim pansa ei bulu hi nin, sun tungtawn kikapna piangin, tua sungah i tipiu thei lian dingin ei lang pan mi khat pen in a nuntakna bei lo in, tua ciangin amate lang pan san zong mi khat i tipiu thei ding nuntakna bei lo in, ei a langte i a genna ahi le amate pen mi guk bang, mi guk bang pen si in, laman uh ci pen kigen in tua bel tipiu thei ta tam lo. Inin i tipiu thei ta ta pen mi khat tuatua kisi zo. Tua mi gen nuam ing in. Tua ciangin tam galvai tawh kisai in themkhat behlap nop le ka tongtat thei ding, ka tongtat thei ding le mang, kei i muh dan le ang pei dan ding khat themkhat tongtat bang. Inin i gualhawng kithawi dan pen hei dan hei ci le kei i muhna Nipi ni sung, Nipi ni val sung sinsen pen nasia tang kithawi sitset vun, kithawi sitset vun, en a 500, 600 bang tawh kithawi sitset vun hi ciang a pen amate pen Tonzang pen la limlim ding, Zo galkap pen not limlim ding, not limlim ding in ei man lua limlim ding ci pen ziman set tawh kuan uh hi tai ciang a. Thau tang a kicing tawh kuan uh, tua ciang ne le dawn ding tawh amau siji a ya sua pen ni phiu ha, a kuat, a kuat, cheng 7 le a suai 7 le a ang kuan uh hi ciang a. Ka upmawhna pen nipi khat ciangciang pen gal do zo ding uh a ka lamet hi. Hi a ka upmawh pian hi. Hi nin amah ei lang pan bangtan khan zo ding ci bel, ei hu dingte lang pan le ei mipite lang pan sam uh ti hi lo. Hi a, hi nin, amate lang pan bel nipi khat ciang haw pen ei do zo kha vau ca ka upmawh hi nin. Hi a, kei i mun a bel amate i hong kuan dan ka mu ciang a, nipi khat ni nga pan ni sagih kikal kim haw pen gal do zo ding a sen dan a hong kuan uh hi nin, ei lang pan tua zah dong ciang i khan zo in, ei lang pan tua zah dong ciang i nang zo ding mah ci khat, kei i mu dan khat hi nin. Tua ciang le hei dan a hong song tat ding ci khat ka, mipiten i lungsim a om dan kawikawi na van in kei i mu na lian a hei dan a song tat ding hei ci le, Tonzang sakhan pen a tata ei in i lu masa la, ei in i lu masa hi ciang a, tami ni phiu hai a pen ei pen na siam lo mahmah la, ZRA te sang a ei a te pen na siam lo mahmah, ei hi nin ei a te pen a na lu masa galkapte le ZRA te kikawm a ei a te a na lu sa hi ca, hei lang pan sa lut ding, hei lang pan sa pusuak ding cite pen amau sa ei a siam zaw hi lel in tua pen lunghimawh ngai lo. Ei gamdang a te pen tami lamsang aw lunghimawh ngai lo. Khat hi nin tua ciang a NR tawh kisai zong pen en Tonzang i lu lai a NR 700 tawh i lu. Tua mi NR mi 700 teng pen tu le a si hi lo la, a om khin hian hi lel la. Hi nin NR lu NR so pen mimal langsang zong bang e zau luat ding om lo, ei lang pan sa bel, mimal langsang zong a kicing om, 500 pei le ei lang pan sa 500 om thei lel, 1000 pei le ei lang pan sa 1000 om thei lel ci dan hi nin, ei lang pan sa bel, tami lamsang ni phiu ha, a kuat suih lamsang, kuat tawh kimawl lamsang bel ei lang pan sa lunghimawh om seng lo, a siam sa, amah haw sang a ei a siam sa. Hi nin tua ciang a lu NR, mi tam tawh kisai letnet NR, lu NR, letnet NR lamsang pen zong ei langah a om sa. Ei langah a om sa hi, a kicing sa hi nin. Amate langah zong pen hoih thei mahmah, thau i thau tang a kicing sa hi nin. Ka gen nopna ei langah zong a om lo hi lo, kicing lo. A hiang a ei lang pan sa a kisam ding khat bang e ci leh thau om, mimal om, city, bang e, ni phiu ha lang amate sang kisiam zaw, hi nin. Ei lang pan sa a kisam khat pen bang e ci leh tami, a tang, a tang, a tang, a dih ka a tang. Tua mi a tang din tawp lo ding thupi. Ta ciang a a tang pen upmawh lo khat a ang din tawp ding zong a nawngkai thei. Tua mi lo sia pen amaten i Tonzang a lah zo na ding a thu om lo. Hi nin, a ya khai nung tawh tua lei pen amaten a lah zo na ding bel om seng lo, om seng lo in. La bel ei la zo seng kha lo ding. Hi nin ei bang amate pen bangtan vei ei do zo ding ci i et khin khian ding in. Ei a langte pen in, bang da, hei dan in ong pei voi, hei dan in kithawi voi ci tawh ei langte ei na kimawlpi ding hi lel in. Ei lang pan pen bangmah dip kuat seng ding le zauhoi seng ding om lo. A hiang a mipite, mipi langte pawh zawh lo ding, pawh zawh lo ding kisam ci, tami ka tongtatna tawh kisai tungtang ah tua ciang tongtat hi van, tua teng ciang tongtat hi vangin mipite bangmah dip kuat seng na dingin koih lo dingin i sep ban sem khin khian ding. Tua bel i zaw, gual lel ding le gual zaw ding pen a tam zaw bel ei langah om zaw lel, ei langah om zaw in thanem ngai lo ci mipite tungah gen nuam ung ei. Tua mi hi vanin sport ta lang tawh kisai tawm khat gen kia bang. Sport ta lang tawh kisai pen tu laitak USA lang sport ta te zong hoih, Malaysia sport ta te zong hoih, hanciam mahmah in hoih in. A mipi lang pan pen kang gen ngitnget mah banga kisam pian ngitnget lai. Pawlkhat pen a thu don kingkeng lo kiom lai. USA zong ka kan kan le a don vet lo kitam mahmah lai. USA langte zong ang hanciam mahmah lai un. Tam tua, tu hun laita, tu hun laita nang hanciam si uai le tami video masangin zong, bang e, i sep dan dingte nakpi tak kang gen sa in, tami video pen zong na share un len zong na ngai hamtang un ci mipite thang pe nuam ung. Hi vanin, tua masang Zo sport tate in bang sem ding hei ci le, tu laitak Zo sport tate i a khuan zi nei laitak. Na thei ding khat ua Malaysia Zo sport tate hi le, USA Zo sport tate hi le, a khuan zi na nei laitak uh. Hei dan a gamta ding, mipite hei danin bawl ding, mipite kungah hei danin gen ding, bang e, hei danin lohsia ding ci pen Zo sport tate tu laitak na a khuan zi na nei laitak uh. Mipite in tu hun laitak non a khuan zi nang la ua, nang lohsia ua, mipite la inn bul khat hi ta zong a, mimal khat hi ta zong a, kei tawh kisai cih cite le kei pa nung sing cite aw pa hi le tuate pen sazian tawh nang ciamte ding uh hi aw. Hi ni ka cinopna ah koima in tu laitak in hong khia lo ding uh hi aw, hong khia lo ding uh hi. Hi vanin zinglam thai lamah a zi paw hi aw, a zi paw a tua ciang, tua ka gen masangin supporter te pen tu laitak a lohsia, tu laitak a lohsia zani tuni zing ciang a lohsia lai ding hi ni. Mipite tungah kang gen nop khat bang e ci le supporter te pen lohsia dingin, gentehna inn langah a zi paw khat ang op a, a zi paw ci cianga thautang din tawp ci haw hi aw. Mi va zah lo a hi aw, thautang din tawp ci haw khat ang op kha a hi le i Zo sungah hockey pawlna cite le i Zo sungah a senpi zaw deuh cite tungah leitawi pah ding hi ta zongin ni aw, kipiakkhiatna hi ta zongin Zo supporter langte in ang va kha a hi le hi aw, inn a khia lo ding le inn a hanciam ding, ngahkia ding hi zongin ngahkia lo ding kipiakkhiatna hi zongin, i Zo sungah i muan i suante kunga a zi paw a kitai kha ding hi ci hi aw. Tam pen a cian kihona omsa hi nin, zong piang thei zong piang lo thei hi nin hi aw. I Zo sungah i muan i suan pawlkhat kungah zong kitai kha thei ding hi hi aw. Hockey pawlna pawlkhatte kua zong kidong tung kha thei ding hi hi aw. Hi nin hockey pawlna pawlkhatte le i Zo sungah a senpi pawlkhatte in zong tam thute ang pian kha hi le, bang e, lungna ta hi aw, lungna ta, na na sansiam ding tua mipite langah ang gen nuam ing in. Tua ciangin mipite zui ding pen ka video simsial a kang gen den kei, social media zah siam lo. Tun tuni a singgen mahmah le tuni a ei nuasia i sanggampa uh pen koiman ei tenpih lo, ei mahmah in Facebook zosia i ten maw, social media zosia dim maw, tua dan ding hi lo la, kang gengen uh la, tua dan ding hi lo. Tun i gual in mi 10 si cianga mi khat zong kimu zo lo la si. Tun ei a mi khat si pen mi 10 si bang la. Cianta kang gen lo la. Nidanga kang neng gen ge, kang neng gen gen ei ho i mole lo la, ei ho, ei ho thu i tel thei lo. Tun mi khat si pen mi zosia in i ban ten maw, ei ho tua dan ding hi lo. A zum hoih mahmah le bang e, a dah hoih mahmah la tua i gamtat dan, i social media zah dante ei ho. Facebook ah hi thei le nang gen ma ung. Ka sungah i mistake ten da king keng le lun. Ten da king keng le lun ni aw. Messenger la khat le khat kiha ding, group la khat le khat kiha le ling la. Ten da le ling la. Inn langa ten ang ten na hi le tua mi beh ngam ziau ding ni aw. Inn langa ten group la ang ha hi le tua mi pen khat le khat kiha kawikawi ding ci dan la. Inin tun tuni sun tungtawn Facebook yet, Facebook zosia pal kan maw. Ka seipiat mahmah lai aw. Gola mi 10, mi 10 haw si cianga mi khat haw si a kimamu kawikawi hi na bo zua. Ei teng a kipawh dan tawh kibang lai aw. Social media ci pe ei teng beh zah hi lo la, leitung buppi zah la hi cianga i zah siam mahmah ding hi aw, tami mi sina haw, ei langte sina haw. Nang ten lo ding uh, ung thum bung hi aw, ung thum bung. A hang bang he ci na thei nuam vai level, a tuama kikup ngai hi aw, a tuama kikup ngai ci dan hi nin. Koiman ten lo la, ei haw beh ten lai aw. Ei haw beh ten la, Kawlgam kumpi le ei haw kikap in, Kawlgam kumpite mi 100 haw si pen lung a kiphual cip la. Galpei dan tua dan la. AA te zong mi 50 si pen tua kiphual cip la, khat beh si si ung kici lel la. Tun kigen dawh vau hi ni aw. Tua dan la, ei a pi khat si le 10 si kibangsa, ni si le 20 si kibangsa, tua dan ding hi lo. Mipite gamtat dan ni aw, mipite social media zah dan. Tua ciang le, tami video masanga kang gen sa mah bangin, social media thu tampi pei kia ding ni aw. Zuau thu, mal thu tampi khang pei kia ding, um koi lo ding ni aw. Inn langa, a zanga omte i thu i zahte beh um ding hi aw. Tua mi khat kisam in amate nop thei gen ding, a kawng tuamtuam pansa nop thei a thu kiten ding, tuate ka zulh saiseng nai lo hi aw. I lang i chin en hin kia ding, en ta tengah i nasep sen hin kia ding hi aw. Tua mi hi vanin, zing ciang thai ciang bang piang ding kithei nai lo hi zia in, kitawm siam vau in, hanciam vau in, luk hong ngai khinkhian vau hi aw. Tua mi hi vanin i video tua za ci vai in, zing thai lamah a kisam op le update toto kia vai aw. Tua za hi vai le lungdam e le.